Timve amene ali kuNtcheu. Betha, ukundimva? Hello? Yes. Hello. Yes, hello, uli pa air pano. Zikuti bwanji kumeneko kuNtcheu? Ah, chabwino, ndi zotsatira za kuNtcheu North West. Chabwino. Kumene ku kumbali ya parliamentary, Jane Ansah, DPP, apeza mavoti 2755. Chimulirenji Everton, UTM, mavoti 1188. Lipande Asan a independent apeza mavoti 4033. Malingamoyo Joseph, independent, apeza mavoti 5819. Mambala Philip, independent, apeza mavoti 781, ndipo Njolomole Madalitso, MCP, apeza mavoti 867. Ma valid votes pamenepa ndi 15,443, void kapena kuti onongeka ndi 238, total votes 15,681, ndipo omwe analembetsa ndi 19,272. Malingana ndi zotsatira amene pa official results pa Ntcheu North West parliamentary, amene akutsogola ndi Malingamoyo Joseph, independent, ndi mavoti 5819. Pa namba 2 pali Lipande Asan, independent, ndi mavoti 4033, ndipo pa namba 3 pali Jane Ansah, DPP, ndi mavoti 2755. Kumbali ya presidential North West, unofficial, Joyce Banda, DPP, ndi 140, Banda Thokozani 77, Bandawe Akwame 69, Lazarus Chakwera 1126, Chiwambo Kamuzu 61, Chilungo James 40, Felix Chipochola 73, Dalitso Kabambe 2253, Atupele Muluzi 214, Peter Mutharika 11,120, Phunziro Mvula 32, Frank Mwenefumbo 17, Kondwani Nankhumwa 15, Jordan Sauti 3, Swira 3, Tobias Miwadi 7, Michael Usi 21. Valid votes 15,271, void votes kapena kuti onongeka 420, total votes 15,691, registered ndi 19,279. Kumbali ya presidential unofficial results Northwest, amene akutsogola ndi a Peter Mutharika, DPP, ndi 11,120, ndipo pa namba 2 pala Dalitso Kabambe, UTM, ndi 2253. Pa namba 3 pali Lazarus Chakwera, MCP, ndi 1126. Zimenezo ndi za Ntcheu Northwest unofficial. Chabwino. Ne posachedwa apaso ndimacheza ndi maobserver a EU, koma sanafune kukhala nawo live. Awiri amenewa amafotokoza kuti ma centers 8 amene ayendera iwo akuona zokuti munali ma delays ndi 30 minutes, chifukwa choti kwambiri makhala zoti nthawi yoyamba kuti awasanje anthu bwinobwino m'mizere. Ndi amapereka maganizo kuti zikanakhala bwino akanakhala zoti anayika mwina ma signs kuti aliyense alondole pa alphabet yake pamene akuyenera kukhala pa mzere wake, ndi mofanizira ndi dzina lake. Komanso amatero kuti kunoko zikuoneka zoti anthu anabwera ndithu mwaunyinji kudzaponya voti, komanso ogwira ntchito zikuoneka kuti amawathandiza bwinobwino anthu kuwalozera mzere umene akuyenera kukhala. Koma chimene apanga observe ndiyoti ma delays mwa ma centers amene ayendera ambiri amachedwa ndi 30 minutes. Komanso amafuna zoti ma alphabetical signs akhalepo ndithu kuti munthu azidziwa zoti kuyenera zoti kuyima mzere uwu, foti zimapanga so delays zimenezo. Chabwino, zikomo kwambiri, Betha. Zikomo kwambiri. Zikomo. Betha Banda, mboma lija la Ntcheu. Pano tilowere ndithu ku Msanje, Matilda, kumene kuli mtolankhani wathu Innocent Kalikokha, atifotokozere kunena kuti kodi kumeneku zikuyenda bwanji ku Nsanje, zotsatira zosatsimikizika ndi bungwe imeneli la MEC zikuyenda bwanji makamaka. Ndi mwina zikuonekabe kuti yayi, panopa zinthu zizayamba ndithu kusonya. Dzulo tinali kwambiri ndi vuto la network, vuto imene imaoneka kuti zikuchitika kwambiri makhala vuto la network, koma mwina ikuoneka ngati panopa mwina kapena ikupanga zisintha. Improve mwina. Atolankhani athu ambiri sakukamba ma issues a network. Zona zake ngati Mwina amakamba kapena makhala ndi stage. inali dzulo. Hello Innocent, wadzuka bwanji? Ndadzuka bwino, kaya kumene? Ah, ife tadzuka bwino. Ine Chisomo pano Chihana komanso Matikuda Majawa tangotifotokozera chithunzithunzi ndithu cha mmene boma la Nsanje lili. Tingokukumbutsa kunena kuti uli pano pa kanema wa Times TV, Times Radio komanso Times 360. Chabwino, pano pano ndizotsatira za ku Nsanje North, Nsanje North constituency. Mosataya nthawi, zotsatira zimenezi zimene zili zosatsimikizika zayenda motere. Tiyamba ndi za mtsogoleri wa dziko, a Joyce Banda a Peoples apeza 96, a Thokozani Banda apeza 71, a Kwame Bandawe a AAA apeza 94, a Lazarus Chakwera apeza 1400 votes, a Kamuzu Chiwambo a Petra apeza 66 votes, a James Chilungo apeza 36 votes, a Felix Chipojola apeza 30 votes, a Dalitso Kabambe UTM apeza 227 votes, a Tupele Muluzi UDF apeza 334 votes, a Peter Mutharika a DPP apeza 21,128 votes, a Phunziro Mvula apeza 65 votes, a Frank Mwenifumbo a NDP apeza 10 votes, a Kundwa Nankhumwa a PDP apeza 12 votes, a Jordan Sauti a PCP apeza 12 votes, a Smart Swida apeza 7 votes, a Milward Tobias apeza 8 votes, a Michael Usi a Odya Zake Alibe Mulandu apeza 37 votes. Total number of valid votes ndi 23,673. Total number of void votes ndi 382. Total number of votes of casted votes ndi 24,055. Total number of registered voters ndi 31,000, 31,728. Apapa mundilole kuti ndikupatsireni zotsatira za aphungu kumene ku Nsanje North, ndipo zotsatira zizenda motere: a Enoch Chizuzu MCP apeza 2297 votes, a Francis Fole a DPP apeza 11,603 votes, a Paul Kanavenji apeza 8018, a Rose Maki apeza 5382 votes, a Ephraim Mtepea a UTF apeza 170 votes, a Frank Ziaji apeza 237 votes. Valid votes 29,938, void votes 5. Total number of votes 30 30,833. Total number of registered voters 31,708. Ndi mmenemo ndi mmene zizikutsimikizika za ku Nsanje North. Zateremu ndekuti tatsala ndi ma constituency atatu kuti tipereke zotsatira zake. Dzulo tinapereka zotsatira za ku Nsanje Central, chifukwa kunoko kuli ma constituency okwana 5. Ndekuti pamenepopo ndekuti nthawi ina iliyonse tibwerenso kuti zapereke zotsatira za ma constituency atsalawo atatu. Tathokoza kwambiri, Innocent. Zikomo. Ukhale ndi tsiku lopambana pamene tikudikira kunena kuti ndithu ubwerenso ndi zotsatira za ma constituencies enawo. Zikomo nanunso kumeneko. Mwina apa tilowerenso kumeneko ku Ntchisi, kumene Pemphero Malimba akuonekanso kuti ayi, ali ndi makamaka ma unofficial results for Ntchisi East constituency. Pemphero Malimba, kundimva? Eh, ndikumva. Waswera bwanji? Ah, ndaswera bwino, kaya inu? Taswera. Mwina ingotifotokozera zina mwa zimene uli nazo kumeneko. Alright, 2 minutes, a minute. Chabwino, ndiye kuti tikuimbiranso posachedwapa. Yeah, ndi kuti posachedwa apa ndithu tikhale tikumwimbiranso Pemphero Malimba kuti atifotokozere makamaka zimenezi zotsatira zosatsimikizika za ku Ntchisi East constituency. Mwina tikudikira Pemphero Malimba, tipite mboma la Dowa kumene kuli mtolankhani wathu amene ndi Blessings Mbang'ombe, amenenso akhala kutipatsira zina mwa zotsatira zimene watenga kapena nero zimene wapeza pakadali pano zosatsimikizika mboma la Dowa. Timumve kunena kuti kodi kumeneko kuDowa pakadali pano zili motani, pamene mavoti akupitiridwa ndithu, zotsatira za mavoti osatsimikizika, zosatsimikizika nene choncho, zikupitirira kutumizidwa zochokera m'malo osiyanasiyana. Pamene tikudikira ndithu kumva kuchokera kwa mzathu Blessings, makamakenero Mphatso, nanga si ma Blessings? Nambala mwayimbayo sikupezeka. Ndi Blessings. Chabwino, Mphatso. Ndiofanana kodi? Ndizofanana koma iyayi, zosiyana. Zimene ndikudabwa ati kuti Ayi, ndizosiyana. Zimene ndikudabwa kukhala ngati Pemphero Malimba uja akuoneka ngakhale ngati tanthauzo kuti lakenso mchingerezi upititsa mchichewa nzosiyana. Eya, nkona ndimadabwa kuti kodi chizungu chake chimene chichi nchakuti? Ayi, chimene Akuonekanso kuti Pemphero Malimba uja chimenechi nchosatsimikizika. wakonzeka ndithu. Nchosatsimikizika. Akuoneka kuti Pemphero Malimba komwe ku Ntchisi kumeneko akuoneka kuti wakonzeka, ndipo posachedwa apa ndithu tikhala tikuyankhula naye kuti timve kuti kumeneko zikuyenda motani, makamaka zotsatira zosatsimikizika zili motani. Tikumbutsane kuti ayi, mukuonera kanema wa Times TV, komanso tili pa Times Radio ndi Times 360, kukupatsirani tsatanetsatane wa zonse zimene zikuchitika mu nyengo ino yachisankho, Malawi Decides 2025. Tikakhala tikukambirana nkhani yonena kuti voti yanu ndi ufulu wanu, ndipo ndi voti yanu yokha imene ingakuyankhulireni, ndi zimene tikuchita pano pamene tikudikirira ndithu zotsatira zotsimikizika kuchokera ku MEC. Koma atolankhani athu ali kalikiliki kutolera zotsatira zosatsimikizika ma districts onse 28 a dziko lino la Malawi, ndikutipatsira kuti inu Amalawi muthenso kumva nawo ndi kuona komanso kutsatira zonse zimene zikuchitikira mpaka pamene bungwe la MEC lidza litalengeza kunena kuti anthu amene achita mphumi, makamaka anthu amene achita bwino paja Apambana. Apambana ndi mpikisano. Ndi Paja, mpikisano. Chabwino, mpaka kufika bungwe la MEC lidzanene kuti anthu amene apambana pachisankho, tikuyekeza ngati cha president, ndi wakuti, nsati anthu koma ndi wakuti, fati kufuna mpando umodzi, kaya pachisankho cha aphungu aku nyumba ya malamulo ndi anthu mwakuti, komanso pachisankho cha aphungu a nyumba ya makamaka makhansala ndi anthu mwakuti mwakuti. Tingokumbutsana sonena zoti ndithu system ya kumalawi imafunika munthu kunena kuti achite bwino apeze 50% plus 1 of ma total votes amene anthu ndithu avota, sonyeza kunena kuti pazotsatira zimene zibwere pa anthu onse amene avota chisankho chimene chinachitika pa 16 September, munthu amene apeze 50% plus 1 ndikuti ndi amene wachita wapambana. Zoona zake. Apaso tikaona Pemphero Malimba kuoneka kuti ayi, sanayankhe, mwina network, koma akakonzeka tikhala tikuyankhula naye. Mongokumbutsana kuti nthawi ikakwana 10:30 tikhala tikupasirani kuLilongwe kumene anzathu Wayana komanso Wandera ali ndithu ndi zoti atipasire zokhuza dashboard analysis, kuti zinthu zikuyenda motani pakadali pano at national level. Ndi nkhani yake tikunena choncho kuti ayi, musatalikire ndithu ndi wireless yanu ya Times, komanso musatalikire ndi television yanu ya Times, komanso mutha kutitsatira pa Times 360 Malawi ndikumadziwa kuti kodi kukuchitikanji. Zimafunikira kumadziwa ndithu komanso kumamvetsera zochokera ma credible sources, osamangomvetsera zina zilizonse, chifukwa mutha kupezeka kuti ayi, mukumvetsera uthenga waboza. Chabwino, mwina tipitenso ndithu mboma makamaka tipite ku Lilongwe kumene mtolankhani wathu Brenda Kayo tinayankhulana naye kanthawi kena kake, ndezikuonekanso ngati ali ndi update kumeneko. Timve kunena kuti kuli bwanji kumeneko, ndipo mzinda, makamaka mboma la Lilongwe. Paja ma cities amakhalanso ndithu kuti ali magawo angapo, pali boma komanso ndi mzinda. Zoona Ndi zake. pakadali pano ali tikukamba ndithu Fanga ma results amene akuonetsa apa ndakunsinja, Lilongwe Msinja South. Timve kuchokera kwa Brenda Kayo kunena kuti atiuze zotani. Koma mmene wafotokozera ndithu, tikumbutsane kunena kuti mukhale pompo kuonera kanema wa Times komanso kumvera wireless ya Times ndinso Times 360, pamene Wanda komanso Wayana Chunga akhala kubwera pa 10:30, imene ndi chaposachedwapa. Brenda, ukundimva? Yes, andikukumva. Chabwino, mukuoneka kuti muli ndi update inanso. Ndetabwerera ku Lilongwe, tatiuzeni kumeneko zikuti bwanji? Okay, apa ndili ndi zotsatira zokhudza presidential results for Lilongwe Msinja South, komwe a Joyce Banda a PP apeza 250, a Thoko Banda apeza mavoti 208, a Kwame Banda apeza mavoti 590, a Chakwera Lazarus apeza mavoti okwana 24,777, a Kamuzu Chiwambo apeza mavoti okwana 137, a Jill James Chilungo apeza mavoti okwana 49, a Cosmas Felix Chipojola apeza mavoti okwana 69, a Dalitso Kabambe a UTM apeza mavoti okwana 219, Atupele Muluzi a UDF apeza mavoti okwana 79, a Peter Mutharika apeza mavoti okwana 1495, a Phunziro Mvula apeza mavoti okwana 47, a Frank Mwenefumbo apeza mavoti okwana 20, a Kondwani Nankhumwa apeza mavoti okwana 29, a Jordan Sauti apeza mavoti okwana 26, a Smart Swira apeza mavoti okwana 9, a Milward Tobias apeza mavoti okwana 9, pamene a Michael Usi odya zake alibe mlandu apeza mavoti okwana 2. Brenda? Brenda, pepa, ndikhala ngati ndakudula, panadzamveka sunamveke bwinobwino. Wati a Michael Usi a chipani cha odya zake alibe mlandu apeza mavoti angati? Imeneyo sinamveke bwinobwino. Okay, a Michael Usi odya zake alibe mlandu apeza mavoti okwana 72. Pitirizana. Yes, pamenepo ndekuti ndamaliza zotsatira za presidential unofficial results for Lilongwe Msinja South. Ndekuti kumeneku akutsogola ndi achakwera, Alazarus Chakwera a MCP, amene apeza mavoti okwana 24,777. Tathokoza kwambiri, Brenda. Zikomo kwambiri. Tikhalenso tikubwerera kwa iwe, mutiuza ndithu mukakhala ready ndi zina. Chabwino, zikomo kwambiri, Chisomo Chihana. Mukhale ndi tsiku lopambana zakumeneko, tiziyankhulisana. Inunso chimodzimodzi, zikomo. Zikomo. Brenda Kayo kupereka ndithu zotsatira za kuLilongwe Msinja zimene ndithu amatifotokozera chapo mpano. Apa ndini ndi Blessings Tambala, timvenso kunena kuti kodi iyeyu akutinji. Blessings, waswera bwanji? Ifetu ine ndaswera bwino kuno kuMachinga, sitikudziwa kumeneko kuti mwaswera bwanji. Ayi, ifenso taswera bwino ndithu. Athokoza ko basi. Mwina tipasireni tsatanetsatane wa zotsatira zosatsimikizika za kumeneko kuMachinga. Chabwino, kuno kuMachinga zotsatira zosatsimikizika, mungopereka chithunzithunzi kaye, zinayamba kubwera dzulo, makamaka chigawo chakumadzulo pakadali pano kufikira lero, talandirako zotsatira zosatsimikizika makamaka za ma constituency awiri mwa ma constituency 8 amene ali boma lino la Machinga. Ndiye leroli zotsatira zosatsimikizika zimene zabwera ndi za ku Machinga Central East. Ndiye zotsatira zosatsimikizika zimenezi zili motere, makamaka kumbali ya president, Thoko Banda independent kumeneko apeza mavoti 60, Phunziro Mvula a independent apeza mavoti 60, Peter Mutharika achipani cha DPP apeza mavoti 22,264, ndipo Atupele Muluzi achipani cha UDF apeza mavoti okwana 790, Joyce Banda achipani cha PP apeza mavoti okwana 123, ndipo Lazarus Chakwera a Malawi Congress Party apeza mavoti okwana 435, Kwame Bandawe a AAA amene wapeza mavoti okwana 54, ndipo Adili Chilungo a amene wawima paokha apeza mavoti okwana 35, a Smart Swira a independent apeza mavoti okwana 11, ndipo Akondwani Nankhumwa a PDP apeza mavoti okwana 11, a Milward Tobias nawonso oyima paokha apeza mavoti okwana 11, ndipo a Michael Usi Achipani cha Odya Zake Alibe Mlandu apeza mavoti okwana 47. A South Jordan a PCP apeza mavoti 8, ndipo a Cosmas Tipojola oyima paokha apeza mavoti 21. A Dalitso Kabambe achipani cha UTM apeza mavoti okwana 196. Akamuzu Chiwambo a PETRA apeza mavoti okwana 69, ndipo a Frank Mwenefumbo a NDP apeza mavoti okwana 14. Kumeneku anthu onse amene adalembetsa analipo a 30,496, ndipo amene adavota ndi 25,315. Mavoti amene awerengedwa kumeneku okwana amene ali abwinobwino, valid votes, ndi 24,799, ndipo mavoti onongeka ndi okwana 516. Mmenewu ndi mmene zayendera kuno zotsatira zosatsimikizika za ku Machinga Central East pa mpando wa president. Ndipo tilowere kumbali ya Mwina mpando usanalowere kumeneko, mwina pa mpando wa upresident ipo amene akuonetsa ngati akutsogola pa zotsatira zosatsimikizika zimenezi ndi ndani? Pamenepa pa mpando wa president, amene akuonetsa kuti akutsogola pa zotsatira zosatsimikizika ku Machinga Central East ndi Peter Mutharika a DP ndi mavoti okwana 22,864, ndipo pambuyo pawo pakubwera Mwina figure yo inenenso. Tabwerezanso figure yo, Blessings Tambala, sudamveke bwinobwino kuti Amalawi akumve. Peter Mutharika amene akuonetsa kuti akutsogola, makamaka amene wachipani cha DPP, pa zotsatira zosatsimikizika za mpando wa president ku Machinga Central East, amene wapeza mavoti okwana 22,864. Chabwino, pitiriza ndithu. Ndiye tilowere kumbali ya mpando wa phungu kumachinga Central East. Anthu 9 ndi amene amapikisana pa mpando wa phungu, ndipo zotsatira zosatsimikizika pa mpando umenewu zili motere: a Daudi Chikwanje achipani cha DPP apeza mavoto okwana 14,795, ndipo a Bashir Aaron Amini oyima paokha apeza mavoto okwana 1470. Amasa Kabaisa a Odya Zake Alibe Mlandu amenewa apeza mavoto okwana 1008, ndipo a Patrick Kapolo a UTM apeza mavoto okwana 1897. A Frank Mamu oyima paokha amene wapeza mavoto okwana 515, ndipo a Wilson Maulana a chipani cha NCP apeza mavoto okwana 1167. A Gibson Ngwira oyima paokha amene wapeza mavoto okwana 2537, ndipo a Lucy Samuel amenenso ndoyima paokha apeza mavoto okwana 480. A Siraji Sasamala a chipani cha UDF apeza mavoto okwana a 990, ndipo kumeneku mavoti amene onse mavoti onse amene analembetsa mukaundula wa voti analipo 30,496, ndipo onse amene avota 25,305, ndipo mavoti amene ali osaonongeka abwinobwino amene awerengedwa ndi okwana 24,868, ndipo mavoti onongeka kumeneku ndi okwana 437. Kumeneku zikuonetsa kuti zotsatira zosatsimikizikazi kumachinga Central East pa mpando wa phungu, amene akutsogola ndi a Daudi Chikwanje achipani cha DPP ndi mavoti okwana 14,395, ndipo pambuyo pawo pakubwera Patrick Kapolo achipani cha UTM ndi mavoti okwana 1897.